Моаршал да шуга, хьамсара телехьежархой. Эфире я «Вахари кхоллами» яха передача. Тахан передаче дакъа лаца оаха вийхав Дугийна Ӏан Лом-Ӏаьла Мухьмад. Мухьмад, марша воагӀалва. Маршал да. Мухьмад, хьо лорий болх беш ва. Вайцига вац, арахьа ва сона ма харра. Мишта ба хьа болх, цӀавена укхаза хьо нийсвенна а дика хет сона, хӀаьта сона ма харра, хӀанз хьа кхоллам кӀоарга, шера бовзийш хургба вай ладувгӀаш бола вай мехкахой а, иштта нагахьа санна хьона книжка тӀера болча, книжка дешаш болчар. Иштта дий из? Да, Даьла аьнна дале. Болх дика ба, Даьла къахетамца. Лорий болх ма барра аьнна, хӀаьта хьажав со книжка арадаккха аьнна. Книжка «Сиха ма ле са дог» яхаш да. Ер книжка арадоаккхаш 10 шу дӀадахад са, хӀана аьлча, укх долаш дола йоазув 10 шера даь йоазув да. ХӀаьта кӀоарга уйла хӀанз арадоаккхаргда-кх аз ер аьнна, цхьа шу ах шу дар аз уйла яь. Цу цхьа шу ах шера Дала аьттув баьккха, иштта арадаккха хьаарадаьннад са ер тахан. Аз хьанехьа деша ма ваьгӀа вий хьо? ТӀаккха дешара ха ма йий из дукха? Ха дӀаяха деша вагӀарах, деша этта, тӀаккха лорий болх дӀаболабаьчул тӀехьагӀа ха хилацар, цудухьа иштта дукха ха дӀаяхай са ер арадоаккхаш. МалагӀча хана денз язъяь стихотворенеш я укх книжка? 2015-ча шера денз язъяь байташ я. А цул хьалха яздеш хиннай? Цул хьалха яздеш хиннав со зӀамагӀа волча хана. Уж аз юкъе яха юкъе яхийта яц аз уж. Йолаш ма йий уж? Йолаш, цхьаццаяраш йолаш я. Иштта Ӏа язъяь, Ӏа йохк Ӏа уж, е хьона телефон тӀа уж вергаш, хӀанз тӀехьарча хана бу ма вергаш телефон тӀа йита-йиташ, тӀаккха йоаеш? Телефон тӀа, бакъдар аьлча, йоазув да са яздеш. Книжка тӀа язъе ют аз уж, йовг йоацаш. ХӀаьта телефон тӀа йовш ма хулий, ехе, цхьа хӀама нийса ма лой, цудухьа Ӏа язъе хьож со, юсуг йовш. ТӀаккха мишта вӀаштӀехьадоал тахан, селхан деша вагӀаш хиннав хьо, тахан болх беш ва хьо, масала хьаэца вай. Мишта вӀаштӀехьадаьннад хьа из бувзам лелабе йоазонца, балхаца, дешарца? Дукха наьха хац сога из хаттар, аз жоп мишта лургдар аьлча, лорий болхи йоазуви цхьанна гарга долаш санна хет сона, хӀана аьлча лоро дарба ду эггара хьалха дешаца. Иштта йоазонхочо а ду дарба ший яздеш дола йоазонца. ХӀанз хьагулдаь, хьа вӀаштӀехьадаьккха, хьаара ма даьннадий из, книжка даьннадий из, малагӀа дегахь хиннай хьона, цхьа иштта ларйитай-кх аз аьнна, уйла хиннай? Хиннай, ер арадаьнна хьабе долаш, хӀаьта доккхал деш хеттадале а, цхьа тӀехьале хургья-кх укхун аьнна, дусаргда-кх ер аьнна, къаман накъадаргда-кх ер аьнна. Хьалха дӀаболалуш йоазув деш бола наха кӀезига новкъостал хургда-кх оаха аьнна, иштта уйла хиннай са. ТӀаккха ер арадаьнначул тӀехьагӀа кхы а цхьаькха арадаккхаргда-кх аз аьнна уйла чуесай сона. ХӀанз цу тӀера стихотворенеш ма йий хьаэца? ДӀахо иштта книжка язде уйла яь яц аз, чуесай хьона из уйла, роман язъергья-кх аз. Хиннай, еса хиннай, ховргда-кх. Дала аьнна дале, хьожаргва. Чулоацам мишта болаш? Чулоацам. Са кхоллам Ӏобийшача, укх дукхагӀа безамах хетаяь йоазув да, цудухьа безамах хетаяь цхьа роман хургда-кх из, Дала аьнна дале. Иштта аьнна вайна керттера дакъа из дале а, дукха хӀама чу ма доагӀий цига, дагӀаций? ДоагӀа дер. Эздел, гӀулакх, яхь, сий, гӀалгӀай мотт а, деррига чудоагӀаш ма хулий цу чу. ХӀанз зӀамига волаш аргда-кх вай, из вахара оагӀонаш юхаласта тӀехьашка. ДагадоагӀарий хьона, хьай лора хургва, иштта книжка арадергда, иштта йоазув дергда аз аьнна? ВаллахӀи, уйла хиннаяц, хӀанз дукха йоацаш уйла яь аз цу хӀамах, уйла хиннаяц, бакъдар аьлча. ТӀаккха хӀанз тахан мишта кхаьчав хьо? Цу лагӀа тӀа мишта кхаьчав? Лора хургва аьнна, бакъдар аьлча, уйла хиннай са, но йоазув дергда аьнна, книжка ара ма доаккхаргдий аз аьнна, иштта лар ма ютаргйий аз аьнна, валлахӀи, уйла хиннаяц. Со иштта ший хьахилар-кх из, чубисар-кх из безам а, гӀалгӀай меттаца безам. Хьо хьалкхийна юрт Гадабошкъонгий юрт ма аьларий Ӏа? Юрт я. Цигача мотт хьехаш, цхьайола метте хьехаш, ца хьехаш ма хиннабий, цига хьехабий шоана? Хьехаб. Цига мотт дикка хьехаб тхона, бакъдар аьлча. Хьехархочунгара дукха хӀама ма доагӀий? ДоагӀа, аз хьалхе дуккхаза аьннад аз хьехархочунгара. Аз безам а, меттацара гӀулакх а цо хьийхад. Боча ма дий из книжка, деций? ЧӀоагӀа да. Мишта кхетаду из Ӏа, мишта кхета деза из боча да аьнна алар? Мишта нийсдергдар аз аьлча, цхьа хьамсара хургдолаш санна хет сона хьалхара арадаьнна из книжка, даь-наьна ший хьалхара бер дукхагӀа дезаш санна, иштта хургда-кх ер. Дарба де дӀаволалой хьо сага. ТӀаккха дарба де хьо волавелча, цун дарба хинна, из дика хилча, мел дика гӀосле хул, хилаций? Иштта да нийсде йиш йолаш да ер цунца. Книжка иштта нийсде йиш йолаш да. ЧӀоагӀа аьлар Ӏа, дас, нанас ший дезалхо боча волаш санна, боча хул аьнна. Аьларий? ТӀаккха цхьа дезалхо хилча-м аз кхетадергдар из, тӀаккха дукха дезалхо хилча, уж тайп-тайпара ма хулий, безам хилаций? Иштта дий цу чура байташ тӀаккха? Дий дар. Ерригаш дега хьамсара я хӀара байт. МацагӀа мишта аьннад йоах, дукха дезалий нана ма йий хьо. Эггара бочагӀа вола дезалхо малагӀа ва хьа аьлча, наькъа араваьннар чуваллалца, зӀамагӀа вар воккха хиллалца, цамогаш вар дика хиллалца, дерригаш енна дӀаяллалца аьннад йоах. Из мо цхьацца белгал йолаш юкъе яле а, хӀаьта дог-м массанех цхьатарра лаз, наьна. Из мо ерригаш хьона хьамсара хургья, хьамсара я сона яхар Ӏа ераш. Дала аьннадале. Дала ше беркате долда хьа ер, сона а совгӀата деннад Ӏа ер хоза Ӏа тӀаяздаь, Мухьаммад, баркал хьона. Дала раьза хилва. ХӀанз ухтар Ӏа белгалъяьккха ешаргйола байташ малагӀаш я вай? Аз белгалйоаккхаргьяр «Даьхен хетаяь» хургья эггара хьалха. Мухьаммад, тӀаккха ер арадоаккхаш дагавала, йистхила, хьанна хьона оагӀув хьалаьца, малагӀа хьанна гӀо даьд хьона? Эггара хьалха ер арадоаккхаш сона новкъостал даь саг ва са доттагӀа волаш Татарнаькъан Исропил. Цунна баркал ала ловра сона, Исропила чӀоагӀа ший гулам болаш санна арабаьккхаб ер, новкъостал чӀоагӀа даьд сона. ТӀаккха баркал ала лов сона ер арадаьккха са редактора. Вайна массанена вовзаш вола гӀалгӀай йоазонхой тоабан доакъашхо вола Мерешканаькъан Султана. Иштта корректорашта, Гаьгенаькъан Къурейша, вайна массанена вовзаш вола цӀихеза хьехархо. Иштта корректор я Наврузнаькъан Макка, хьехархо, йоазонхой тоабан доакъашхо, чуйодаш. Къаьстта цун Наврузнаькъан Макка баркал ала ловра сона, шийга ха йоацашехь сона цо иштта гӀо-новкъостал дарах. Иштта ала безам ба, сурт дала сона новкъостал даьча Кулбужнаькъан Аминайна. Са уйлашка хиннача беса, сона дезача беса, аттал укх книжка тӀа аьттув баьккхар цо. Даьла раьза хилва цунна. Из чӀоагӀа лоархӀаме ма дий, из хьа дег чу латташ йола уйла хьакхоачаш хилар, деций? Хьакхоачаш я. Долча беса аьттув баьккхар цо. Даьла раьза хилва царна хьа оагӀув хьалацара, хӀана аьлча, вӀаший шоайла бувзам болаш, оагӀув хьалоацаш ца хилча, цхьа саг дӀагӀертавар аьнна хӀама дӀа мишта дут? Дутац. Даьла раьза хилва царна, аз оал сай аргӀа, баркал царна массане хьа оагӀув хьалацара. ХӀана аьлча, юххьанца Ӏа деш дола хӀама хала хул ер. ТӀаккха цхьа бехктокхаме хул, мишта тӀаэцаргда хьох, фу хургда хьох яхаш, уйла еш а хул. ТӀаккха ер эца, ер безам болчун мичахьара лах? Эца безам болчо къоаламех дика яьча, истинг дика яьча, из Магасе долаш да. Долаш да. Долаш да. «Са дог» яхаш я, «Даьхен хетаяь». Хьамсара я сона хӀара шахьар хьа. Дега боча ма йий моллагӀа юрт. Хьоцара къаьстта нагахь эхьтача ха, дӀадалац са бӀаргашкара хьа сурт. Хьамсара да сона хӀара гӀалгӀай цӀа, яхь йола кӀантий, эздий мехкарий. ГӀалгӀайче хьо яха, яха мел баха, гӀалгӀай ноанош кхебу къонахий. Хьамсара да сона хьаьна лаьтта хьа, чӀоагӀа лоархӀ аз сай ГӀалгӀайче. Хьоца да сона гуш дола хӀарагӀа, хоастам бу аз хьоца волаш се. Хьамсара да сона лакха лоамаш хьа, хоза Ӏалам, дега дарба са, эггара доккхагӀа совгӀат хьоца йоаккха ха. Хьо да са дог, хьо ма дий са са. Хьо арахьа ма вий хьо. ТӀаккха дукха ха ма йоаккхий Ӏа цигахь, йоаккхаций? ТӀаккха укхаза хьацӀавеча, эггара хьалха хьай мехка хьачуваьлча. Са паргӀате хул. Са паргӀате хул, тӀаккха байт дагайохий, иштта хӀама язде. Дуккхаза хиннад яздаь я са байташ. Иштта ер я мотт сона, иштта язъяь. ХӀанз Ӏа йийшар. ХӀанз йийшар. ТӀаккха ер «Сиха ма ле са дог». Из цӀи мишта дагайоах, мишта тла? «Сиха ма ле са дог» яха байт я са укх тӀа. Хьалха ер хьаделча бӀаргагургья. Иштта пурамлой Ӏодешаш дар аз, цу хаттарах жоп дала эттача Ӏоеша еза аьнна хет сона. Сиха ма ле са дог, сиха ма ле, дог доацача сага Ӏа безам ма ле. Сиха ма ле са дог, сиха ма ле, саг воацача сага хьо детта ма ле. Никъ тӀа водачох, воагӀачох, доттагӀа яхаш цӀераш техкаш дац. Ӏехаденна дог хозача дешаех хьай илли Ӏа ала йиш ма яц. Тешаме хинна гӀала хьай харцарах, сиха ма лелахь баккха сардам бехк. Хьона вас я дош, хьерчаш даьха, вахаро-м бекхам бе ба чехка. ЗӀамига дог, цкъа дохадаьр хьо, шозлагӀа чувата йиш ма яц. КӀеззига мукъагӀа лоархӀачоа хьо, човнаш хьона е могардац. Сиха ма ле са дог, сиха ма ле, дог доацача сага дуне кхе ма де. Сиха ма ле са дог, сиха ма ле, саг воацача сага ха Ӏа йоа ма е. Вахаре хьона цхьацца оагӀонаш нийслу, хатар хиле а нийслу, хало йолаш а нийслу. ХӀаьта а саг-м сиха вала йиш яц ший. Из да-кх Ӏа дехар, дий? Из да-кх аз дехар. Хьа болх а, хьа йоазув а вӀаши бувзам болаш да. ХӀана аьлча, болх а сиха вала йиш йолаш бац хьа. Йоазув а сиха де йиш йолаш дац, гӀалаташ хургдоацар. Мишта, хӀана, фу бахьан да цун? Сиха даха хий фордах кхийттац яхаш вай дайккиц ма дий? ХӀара саго ший беш бола никъ, ший хьож бола, дӀахьош бола болх дика уйла е еза аьнна хет сона. ХӀана аьлча, дуташ дар тӀехьленна дут Ӏа. Цудухьа хьога массала эца болаш дукха нах ба, цудухьа из лархӀа дезаш да, из ший доагӀача беса дӀадахьа дезаш да. Мухьаммад, саго йоаккхаш йола, укх дунен чу ха зехьа хургйоацаш яккха езаш ма вий, тӀаккха байташ язъеш йола, из шийна тӀехьа цо ювцаш йола лар ма йий, еций, балха тӀехьа масса йолча заман чухь хьо мел ваха-м хьай балха тӀехьа бар хьабергба, амма бакъда ер-м ноахалгал ноахалга кхоачаш дӀагӀоргдолаш хӀама да, лоархӀаме хӀама да. ТӀаккха хӀанз тахан ер цаӀ книжка арадаьккхад аз аьнна, Ӏе йиш йолаш мича вий саг? Ӏе йиш йолаш вац. Мишта я тӀа хьа уйла? ШоллагӀа, гулам арабаккха уж болх бе волавеннав со. ЦаӀ арадаьккхад аьнна, аз хьалха аьннача санна, Ӏе йиш яц, ер арадаьккхачул тӀехьагӀа дег гӀозале хинна, кхы арадоаккхаргда-кх аз аьнна, иштта уйла чуйисай сона. Тоъаргда аьнна юха ца соцаш, дӀахо дӀабахьа безаш ба? ДӀахо дӀабахьа беза, Дала аьннадале, дӀахо ба. ТӀаккха хӀанз вахача метте дукха ма дий хӀама, дика, во, йоагӀача, йодача, цӀагӀа, из мо долаш дола хӀама цхьа аттагӀа да хьона арахьа волаш, е хӀаьта из тӀера доалаш дац? ТӀера доалаш дац. ХӀаьта мел хьо арахьа вале а, из хӀама ший долча тайпа вай эхь, эздел, Ӏадаташ дӀахьо дезаш санна хет сона, цудухьа тӀера вӀалла далац. Арахьа ма вий со, бӀаргагур ма со аьнна хьона. Цигахьа, арахьа волча хана дукхагӀа бӀаргагуш санна хет сона, Ӏа леладеш дола хӀама зувш санна дукхагӀа. Мишта? Кхыча бола нах зув, хӀаьта ТӀаккха хьо къел гӀо дац. Мухьаммад ва аьнна мича оал, оалий? ГӀалгӀа ва оал. Из яхий? Цудухьа хьа цӀи ют, хьай цӀи юкъе ютар. Мел йоазув дой, хьай лорий болх бой, хьа вахар, хьа цӀи юкъе ютар. ХӀанз тахан Ӏа белгалъяьккха йийша йолаш йола стихотворени я. ХӀаьта укх юкъера, юкъе ца йохаш йола стихотворенеш фу бахьан долаш йисай, сов дукха хилара йисай уж, е тӀехьа тӀадоагӀа книжка юкъе хургйолаш йитай Ӏа уж? Уж зӀамагӀа волаш язъяь йола ма дий, йитай аз уж. ХӀаьта дукха лоархӀ ца веш, а тӀехьа. ХӀа. Со дӀаволавеннав хӀанз чӀоагӀа болх бе аьнна тӀайийжа 2015-ча шера. Цу хана денз аз мел язъяь байташ укх юкъе яхай са. ЦаӀ ца юташ, цаӀ юстара ца йоаккхаш. Цу шера дӀахо, 2015-ча шера дӀаволавенна, таханара ден кхаччалца язъяь мел яьраш. Язъяь мел яьраш. 10 шу а да-кх вай, 10 шу да, 10 шу аз баь болх ба укх тӀа мел бар. Мухьаммад, вай хьалхагӀа вӀашагӀкхийттача хана аьлар Ӏа, Дала аьннадале, книжка арадоаккхаргда аьнна. Ӏайха аьнна дош кхоачашдаьд Ӏа. Дала ший аьттув боаккхалба хьа, дӀахо хьона из болх иштта дӀабахьа. Аз хӀана яхар, е тахан, е саго шийна ховш долаш дола хӀама, кулг говзал из яле, моллагӀа начӀал долаш вола саго шийна ховш долаш дола хӀама хьадича, из хьона хьайна накъадалар совгӀа мехка къаман накъадоалаш хӀама да из. ТӀаккха хӀанз хьаэцаргда вай роман. ТӀаккха ХӀанз хьо из язде, хьа уйла яле, дукха хӀама ха ма дезий, дезаций, цу чу гӀулакх, эздел, тӀаккха тхьовра ишколе цӀагӀа волаш, хьона накъадаьнна, е боккхийча нахаца бувзам хинна, дий хьа вахаре, йий хьа моттиг? Йий шортта, боккхийча наха, цӀагӀара, цӀагӀа мел леладаь гӀулакхаш дукха дӀаюкъедаха йиш йолаш хӀамаш да. Дала аьннадале, язде хьожаргва, аьттув бале нагахьа санна. Из болх дӀачакхбаккха. ЦӀагӀа дӀаволале дӀачакхбоаккхаргба из. ДӀаволавала веза, веза? ДӀаволавала веза. Ер дӀаволавеннача хана чакхдаргдий хьох аьнна, хала да аьнна, иштта уйлаш яр, но хӀаьта из хало, цхьа дега гӀоз лелаш хало яр, из ший тайпара хало яр. Цудухьа аьттув ба болаш санна хет сона из чакхдаккха. Хало я аьнна хьона кхы дукха хала ца хеташ, откъам ца хулаш. Откъам ца хулаш. ХӀанз тахан дарба деш хьо волча метте, дарба деш бола нах ловца боккхий баккхаций? Из хьона цар боаккхаш бола ловца, цар оалаш дола баркал, из укх кхолламца дувзаденна да аьнна хет сона. Из хӀанз цар боаккхаш бола ловца цхьа дега гӀозале хул сона. Айса лелабеш бола никъ нийса болга, нийса тӀаийцалга, хӀара саго баркал оалаш хилча, дега гӀозале ма хулий цох. Хьай кхоллама юкъера стихотворени йиш ба хетар? «Наьна безам» яхаш хургья, е гулам наьнах хетаяь ба са, цудухьа дукхагӀа мел йола байташ наьнах хетаяь. Е книжка цунна хетаяь да ала йиш йолаш да, дий? Укхаза хьайийлача, эггара дешхьалхе йолча. Дешхьалхе йолча. Язъяь латт сай хьамсарча нанна, Моаршахойн Дугенаькъан Лейдина хетаду. «Наьна безам». Дукха еза сона со ваьсса нана. Сона дахаш да цун керара дог. Эшаш я саг вале къона, къаьна, са са кхетте цун цхьаннена мог. ЧӀоагӀа боча да уж наьна кулгаш, царга хьежача лайна хало го. ГӀайгӀане из йолаш еча ханаш доккха дуне сона готтало. Даим бу цо сона мерза хьехам, оаз цун хозаш хилар ираз да. Соца болча хана наьна безам, дунен чу со маьрша вахаргва. Дешарца хьа кхоллам а, деррига а, фуннагӀа вай мара ца алара, дукха йола ха вай наьнаца ма йоаккхий, наьнагара да аьнна хетий хьона? Наьнагара да дешар, аз хьалхе аьннад аз, лорий дешар чакхдаккха, деша отта сона новкъостал даьр са нана я, да, нана ба, но хӀаьта дукхагӀа нана я. КӀезига хьакхашта ма вий хьо наьнаца? Хьакхашта наьнаца. Йоазув лаьцача, хьалхагӀа яздаь йоазув са дешаш хиннар нана хиннай. Цунгара доагӀа деррига. Ӏа язъяь йолаш йола стихотворени дагавоалар хьо наьнаца? Дагавоалар наьнаца. ХӀара аз мел язъеш йола байт цунга хьекха-хьекхе, иштта. ДӀахо язъелахь, дика язъю фу оалар цо дӀа? Дика язъю оалар. Да, дӀабӀарахьежача ховр хьона. Цо иштта тӀаэцарг. Цо тӀаийца децаре йоазув. ХӀанз иштта укх ханага сай кхоачаргвий аьнна моттад сона. Эггара хьалха бер дӀадолалуча хана гӀа баккха мишта долалу из? Ӏо а дож из, кӀезига лоза а ду из, хьа а лаьций, иштта дӀаводаш санна дӀа ма водий? Цу хана оагӀув хьалаьцаб хьа цо? Эггара хьона эшача хана. ТӀаккха из бахьан долаш, из чӀоагӀа лоархӀаме ма дий из? ЛоархӀаме да, хьамсара да сона из бахьан долаш. Е книжка нанна хетадаьд аьнна? Нанна хетадаьд. Дала ший цигара моттиг даькъала йолда цун, Мухьаммад. ХӀаьта из вахара никъ дӀахьош вола саго, из нийсача никъа тӀа ваьнна, из дӀавахар, из чӀоагӀа лоархӀаме да сага. ХӀана аьлча, саг ше дӀаваьнна вале, цо дита долаш дола хӀама дахаш дийна да аьнна хет сона, масала, хьо хӀанз Ӏа болх дӀабахьара, хьо наха накъавоалаш хилара, из доккха дика да къама, тахан из вайна юкъе еце, хӀаьта из маьл цунга дӀакхоачаш хургба Даьла мукъалехь. Аз мел боаккхаш бола гӀа, дика мел дола хӀама наьна цӀерца доаккх аз, цудухьа цун цӀи яхаргья Дала аьннадале. Дала аьннадале. Мухьаммад, тӀаккха хӀанз тахан е книжка арадаьккха, гӀо даь, новкъостал даь нах, царна баркал аьлар Ӏа. Ер хеттача тайпара атта мичад е мел болаш бола болх хьагулбе. ТӀаккха Ӏайха хьагулбаьб Ӏа ер, Ӏа язбеш, ну, ер йоазув да яхаш. ТӀаккха кийчбаь, вӀашкабелла, кийча болча тайпара дӀабеннаб Ӏа ер, ма бий? Еррига айса мел язъяь байташ хьагулъяь, 10 шера язъяь аз хьалха аьннача санна, дӀабеннаб аз, редактораш болх баьб, тӀаккха корректораш. Дукха яьккхарий цар тӀаккха болх беш? Цхьа шу хьатта даьккхад аз укхун болх беш. ДӀабенначул тӀехьагӀа цар? ДӀабенначул тӀехьагӀа кхы дукха ха яьккханзар, цхьа ши-кхо бутт бахар мотт сона. Ер дӀачуденна, кхо бутт бар ер дӀачуденна. Кхаь бетта арадаьлар ер. ТӀаккха хӀанз лаьрхӀа ер арадаьнна тӀа той оттадаь хӀама хиннад, хиннадий? Хиннадац, хургда, Дала аьннадале, сентябрь бетта. Гурахь лерхӀаш ва хьо, вий? Ва, Дала аьннадале, сай аьттув боале, презентаци ергья аз. Дала аьннадале, Дала аьттув боаккхалба хьа. Тахан из деша, болх бе, тӀаккха е йоазув язде хьа аьттув баьнна бале, хӀанз кӀезига ха дукха дӀа мел йода, кӀезига мерагӀа дӀачӀоагӀа вале ма хулий саг, кхы а чӀоагӀа аьттув боаккхалба, Дала аьннадале. МалагӀа байтишка я вайна кхы? «Безам ба са» яхаш байт я. Безам ба са лаьча хила, шерат къамараш доаржадаь. Сигале йовза безам ба са, лаьттара бӀехале цӀа яь. Безам ба са шовда хила, лоамара цӀенал йийза. Дарба хила безам ба са, бӀеха дегаш дерзадаь. Безам ба са баркал ала, гӀо эшача хана денначоа. ТӀехьа беттамашта баркал ала, ший даь дикал йоаяьчоа. Безам ба са баркал ала, дикача дийнахьа вицваьчоа. Бакъда, водеча низ а лаха, са наькъаш дицдаьчоа. Безам ба са лаьча хила, шерат къамараш доаржадаь. Сигале йовза безам ба са, лаьттара къахьал я цӀа яь. Хьа хетарга аз кхетачо, Мухьмад, из хьайна новкъарле хилчул тӀехьагӀа из дӀаала безам хилац хьа, бакъда байтаца хьай из хало екъа. Из бала, хало, каьхато екъа соца. Из нийса да, из бакъда. ДӀахо, малагӀа ешаргья вайна дӀахо? ДӀахо безамах лаьца ешаргья аз. «Са готтант». Са готтант, я аз из айса готтадаьд. Са пхьаьнаш лелхал цӀий меттал цо дизад. Зама мел йода хьежаш са кхоачавалар. Цун сибат даггара лехаш, аз юха а севавар. Даггара дувц аз, аз сайца хабараш дувц. ЦӀий доттадеш са пхьаьнаш цо-м дӀалувц. Уйлаш шолгӀойла нах духьаш санна да, ший-шийна кӀордавелга из цӀена бакъда. Ма гӀийла тӀа хьо са керара дулха дог, дунено човхадаь зӀамига берилг мо. Ӏа хьайна дов ма де, ма ийбе хьайна бехк. Саг хулар аьнна, ваьсса тениг мо. Са готтант, я аз из айса готтадаьд, са пхьаьнаш лелхал цӀий меттал цо дизад. Бакъдар аьлча, уйланга вахийташ я, Мухьмад, хьа байташ. Вайна массанена вовзаш вола, цӀихеза, Дала гешт долда цох, ХьоашалгӀанаькъан Ӏаьла, цун фусам-нана Мадина, цунца бувзам ба са, тӀаккха цун хьа кхоллам аз бейзийтабар, цо аьлар, Ӏаьла дагавехийтав сона цо. Хьа байташ яздаьчул тӀехьагӀа. ХӀара сага оамал а, цун нигат а, вахара никъ а цу кхолламца ба аьнна хет сона. Иштта дий из, Мухьмад? Нийса да. Даьла раьза хилва хьона, е морга дешаш хьахезача, дега гӀозале хул сона, аз-м хьалха ма аллара, дӀахо язде безам хул, уйлаш чу йос. Даьла раьза хилва. Язъе ца деш Ӏе йиш яц, хьа хетарга из язде вовна волаш саг, цун ший кара хӀама доацаш, цкъа дӀавовначул тӀехьагӀа из-м юха соцалуц аьнна хет сона. Из нийса да. Дала аьннадале, дӀахо дукха йоазув дергда аз. ХӀанз вай къамаьл дерзадеш, малагӀа байт ешаргья вайна, укх дерригача книжка тӀара белгалъяьккха? Со мел ваха, са мел доаха, лораергья аз вай даьхе. Дег чу курал хургья са, хьо мел латт ГӀалгӀайче. Даькъала ювцаш хьо ГӀалгӀайче, детталу хьа виӀий дог. Боча ма йий хьо наьначе, ди денгара со хьох хьог. Хоастам бу аз везачу Далла, бусалба волаш кхолларах. ГӀалгӀайче, хьа воӀ а хинна, маьршагӀа аз бахарах. Ханаш йолх гаьна-янна, тоалуш гу дай баьха лаьтта. Эггара лакхагӀча лоам тӀа ваьнна, машар бехаш со хьона латт. Се мел ваха, са мел доаха, лораергья аз сай даьхе. Дег чу курал хургья са, хьо мел яха ГӀалгӀайче. Дег гӀозале я дерригача къама, хьо мо ва укх къаманна хилар. ХӀанз хьо духьал ва аьнна яхац, къаман сий доаккхаш хьо волча метте, хьай балха тӀа хьона аьттув болаш дӀаваха Дала низ лолба хьона. Хоза кхоллам ба Ӏа вайна тахан бейзийтар, Мухьаммад. Ер хьона хьалхара а, тӀехьара а книжка хургда аьнна хетац сона. ДӀахо цхьацца ара-аргӀа книжка арадоалаш, болх беш, къахьегаш дӀаваха хьо декхарийла ва аьнна хет сона. Декхарийла ва, Дала аьннадале, аз хьалха ма аллара, шоллагӀа гулам арабаккха болх бе дӀаволавеннав со. Мухьаммад, баркал хьона, тахан хьо укх передаче хьавара, укх передаче Ӏа дакъа лацара, Даьла раьза хилва, Дала ший аьттув боаккхалба хьай балха тӀа, иштта кхоллам дӀахо боаржабеш, книжка язде дӀабахьа. Амин, Везан Даьла, Даьла раьза хилва хьона а, Марем, со укхаза хьавехарах а, са кхолламах теркам барах а. Дала аьттув боаккхалба вай массане. Амин. Хьамсара телехьежархой, иштта яр тха таханара аргӀанара «Вахаре, кхолламе» яха передача. Тахан укх передаче дакъа лаьцар вар Дугийнаькъан Лоам-Ӏаьла Мухьаммад. Маьрша дахалда.